Cachar phaia Hmar nauhaiin inchukna ṭha lem an nei theina dingin kum 1965 khan Union High School indinin a lo um a. Hi school-a hin Pu Bawisuok Hmar hi bul ṭantu niin kum 1998 chen khan headmaster sin a thaw a nih. Pu Bawisuok Hmar hi a graduate vel hlim sawrkar sin UDC sin zawm el dinga a um lai chu Hmar hnam ṭhuoituhaiin a thiemna varna hmang ṭangkaia mani hnam ta dinga insuo dinga an lo fielna chu pawmin sawrkar sin maksanin private school, Union High School-a headmaster sin thaw dingin a lo zawm ve a. Hmar hnam ta dinga an pekna hi ei ngaihluin inpawlpuina ei hung nei ding a nih. Awle, thlirtuhai in rengin chibai. Vawisun tarik 17 August 2019 hun ṭha min chuongkai tir nawktu ei Pathien kuoma a hmasan lawmthu ei hril a. Le hun hlu taka hin mi hlu tak el Pu B. Hmar, ei lo hriet lar Pu Bawisuok Hmar pawlna hun remchang tak ei nei thei hi lawmum ei ti a. Ka hming Tlangval Lalsiemthar. Le Pu, a hmasan hi i chunga lawmthu ei hril a, ei hung ngen nang chein hun remchang tak i mi siem pek a, kan zawna, kan dawn nuomhai le kan pawl nuomnahai che mi sukpuitling pek a, pawl theina hun remchang tak i mi siem pek leiin a hmasan i chunga lawmthu kan hril a nih. Kei khawm ṭhahnemngai taka thei ngei a hung a, pawl tlang theina ei nei hi lawmum ka ti a. In kuoma le Pathien kuoma lawmthu a hmasan ka hril ni raw se. Aw, le lut chawt chawt nghal ei ta, i hming, i pieng le murna, le sungkuo chanchin tlangpui a tawi fel thei angin hril pek ta la. Ka hming chu Bawisuok Hmar, B. Hmar tia ko ka nih a. Ka pa hming chu Chawnghninglo a nih a. Ka nu hming chu Sangchawng a nih a. Parbunga pieng ka nih. Chun Parbunga inthokin i hung Hmarkhawlien a tu hin in cheng mek a, i hung kul vel dan a tawi thei angin. Parbunga inthokin 1947-in kan puhai kha Buolmawl NC Hills-a ka puhai in nga an um a. Chu hmuna chun ka pa'n mi pekpui a. Chu taka inthok chun 1950-in Hmarkhawlien-a a mi hung pempui nawk a. Chu taka inthok chun vawisun ni chen Hmarkhawlien-a kan um ta zing a nih. Aw, a le Pu, unau iengzam in ni a, nuhmei nau le te ieng ang am in sungkuo chanchin hril pek ta la. Keini u reng hi kan tam a. Ka sanghai nuhmei pathum NC Hill-a, Buolmawl-a an thi a. Chu lei taka chu ka pa'n hi tieng hin a mi hung pempui niin ka hriet a. Chun Hmarkhawlien-a ka sang pasal a thi bawk a, chun ka unu a thi ta bawk a, ka sangnu. Chu u reng hi pathum kan la dam a. Kei le Vanlalhnem in hriet hlak ka ring a. Khupa nuhmei. Aw. Chun Lalṭhapui. Chuonghai chun la dam a. U reng pathum, paruk an thi ta a. Paruk lai chun pasal pahni kan um a. Aw. Kei ka la dam a, ka sanghai pahni an la dam. Aw, a le nuhmei nau le tehai. Aw. Kei hi nuhmei ka neina hi 1968-in ka nei a. Chu nau pasal panga ka nei a. Nau nuhmei pakhat. Ka nau pasalhai chu pali hi khawvel hi an lo suoksan a, an lo thi ta a. Pakhat a chin tak tak a la dam a. Nau nuhmei pakhat ka nei a, chu chu a la dam a. Tuhin ka nauhai pahni le ka nuhmei le ka tuhai le kan khawsa a nih. Lekha inchukna tieng pang, kha hun lai khan tam tak khawm harsatnahai khawm nei ta chun inchukna le inzawm hrim hrimin hriet nuom tum tumhai kan nei a. A bul i ṭan dan, annawleh khawlai hmun hmun am i kai, ieng chen am inchuk tihai kha tawi fel takin mi hang hril pek ta la. Parbung sikula Zathuomin zirtirbu a mi inchuktir a. Zirtirbu ka zo charin NC Hill-a Muoldam sikula pawl hni ka zo a. Chu zoa chun pawl 10 chu Shillong Government High School-a ka thaw a. Pawl 10. Chu zoa BIA Saint Edmund College-a ka thaw a. Chun Saint Anthony's College-a BA ka zo. Chun BT chu Silchar Night College-a, BT College-a, 1970 in ka hre, chu chun ka zo. Awle, awle. Lawm a um. Inchukna i hung zo khan ieng sin sin am i hung chel a? Union High School headmaster i ni chen kha mi hang hril pek ta la. Shillong-a ka um lai khan BA ka fail a, BA ka fail khan ka thaw nawk a Night College-a. Chutaka chun suna sin ka thaw a. Ka nu ka pahai pawisa an ngai ta lo. Ka ṭhangna chu Assam State Electricity Board Limited-a ka ṭhang a, Chief Engineer Office-a clerk sin ka thaw a. BA kha ka thaw nawk a chu Night College-a ka exam nawk. Kha kha 1964 a ni a. Chun 1964 khan BA ka pass a. Chu ka pass char khan Accountant General Shillong Meghalaya khan appointment ka hmu nawk a nih, appointment letter. Chu 1965 a LDA ka zawm a ṭhang zing kha. UDA a ṭhang ding kha ka um a ni chu. Chu chun Night College 1964 khan Government High School Night College BL an hawng a, Law College, private. Chu chun ka va admit a. Chu ka thil tum chu, chu lai chun BA ka pass ta bawk leiin, LLB thawng ka ta, ACS exam ka ti, tiin lungril ka nei a chu. Chu ka sin hmu ta UDA Accountant General la mi kha ka la zawm naw ni chu. 1965 zawm ding ka na. Chu lai zing chun fielna Reverend Ralston. Am ta. Kha pa khan Reverend B.L. Ralston. B.L. Ralston. Lekha fielna mipui hmingin School Ad Hoc Committee hmingin hung ziek a. Chu tlawmngaia Union High School Thanglawr le hung hawng ding a mi ti a. Thanglawr headmaster dinga an lo ri ruong a nia. Thanglawr chun a khaw mi BA pakhat bek an ṭhang naw chun Senvon-a ka hawng ta a. Thung thei naw ning a. Chu khawm chun ka hlaw ding thla tin 400 i mi pek ngai a ta. Ti hai, eng em a ni a hril a ni. Maw. Chu chu ei chun ngaitha ti khan ka naw. Ka bunga, sim kha la zawm bawk lo, college khawm la zawm chuong a ni le. Ni pa zo char. Ka bunga, kan ngaituo. Kha, ka sin hai po po, le future ka thil thaw ngai po po kha thu la ngai ta. Hi taka ka um a ni chu. Sin ka thaw ni chu. Maw, ka zam sa na ngai ta. Chu chu, a na chu mipui fielna ni si a. Chu lai chun khang hun lai khan high school pakhat khawm Hmar hai, tribal hai kai theina Barak Valley a ni. Silchar Cachar hai khawm. Bengali medium, Manipuri medium, le medium dang dang. Tlangmi hai, high school-a ei inchuk theina um chun chu English medium. English medium a um si naw. Pawl 6 mission school-a ei pass a. Tam tak an tawp a. Tlawmte pawisa nei deu hai. Haflong an naw le, Aizawl an naw le, Manipur-a. Pawl 7 zawm. Chu chu ei ngirhmun a ni leiin. A ṭul em leiin. Kan ngaituo. Chen kawma. Ka nu ka pa hai le. Thanglawr khawm a um a. Kan ina. Bu kan fak ta. Chu taka chun kan hril a. A ṭul em leiin. Mani hlawkna ding am a nih, mani lenna ding am a nih. Hai po po kha. Chana inpui ta dinga ṭhahnem ngaia sin thaw kha ṭul lemin ka hriet leiin, harsa takin sikul chu hawng dingin ka suk. Le lawmum pu, i lo inpekna ropui khawp el ei ngaisang a. A ngai inhawi chau ni lo lungril a tawk a. Chun Union High School ei ti vet hi ieng leia inṭan am a na, iem a na a ṭobul, tuhai hmalakna leia hung pieng am a na, a hming umzie hi ieng ang am a na? Annawleh medium dang dang a um a, Bengali, Assamese le Hindi, an leh Union High School hi a hung ṭul kher takna san kha tawi fel takin hang hril pek nawk la. Hung ṭul kherna san chu Hmarhai le hnam dang, tribal reng reng hai chun, a ṭhen chun le Bengali ṭawng khawm an hmang a, an inchuk a. Eini chu Bengali ṭawng ei hriet bawk naw, ei thiem bawk naw. High school-a chu English medium. Chun a bula khawm, primary-a khawm, ei ṭawng recognize a ni hma khawma Lusei ṭawng a nei hmang a. Hmanga hung pe pei kha. Middle school ei nei a, Hmarkhawlien-a le hmun dang danga mission school. Chuonghai chu pawl ruk chen a na, pawl ruk ei zo a, tawp a ngai a. High school education kha um thei ta naw. Hmarhai ta ding le hnam dang dang hai ta ding. Vai ṭawng annawleh Assamese ṭawng annawleh Hindi ṭawnga inchuk ngawt naw chu. Chuleiin chun ei hnam ṭhuoituhai, HNU ni le organization dang dang hai le hi Hmarkhawlien khaw sunga mi a bik takin Cachar sunga um hai, Back Valley-a um hai hi inchukna high school ei nei der naw le, pawl ruk ei hei zo a, tawp a um ngai. Chu baka a thei deu haiin Haflong ei pan a. A ṭhenin Pherzawl High School-a ei fe a. A ṭhen Manipur-a ei fe a. A ṭhen hmun dang danga ei fe a nih. Amiruokchu chuonghai chu hril khawp an ni nawh. 200 an ni ding. Chuleiin chun a tam lem 90% chu pawl ruk bak ei fe ta thei ta naw a. Pawl sari zam ding chun hmun danga fe a ngai ta. English medium-a hmang. Chun Union High School a hung dingna san chu chu a nih a. A ṭul em leiin Hmarhai le tribal dang dang hai English medium school, high school ei pan maw leiin, ME school chu ei nei a, sawrkar school ni lo chu chen hi. Chuonghai chu ei tawpna a ni leiin ṭhahnem ngai takin an ngaituo a. HNU le organization dang dang ṭhuoituhai. Chu baka Hmarkhawlien khaw sunga tribal umhai, Hmar umhai nasa takin ṭhang an lak a. Chu ni lei chun thawlawm dawlin in tina 100 a hmun inchawk a ngai phawt a. Sikul indin ding chun. Chun dawl a, ei thaw a hmun dang danga khawm thawlawm an dawl a, donation high school indinna ding. Chuongchun committee hai vawi tam an nei a. 1964 lai khan. 63 lai ti na te. 63, 64 lai. A tawpna taka chun indin ngei ni sien la ti kha suk thu kan tlak lei. Hi Union High School chu indin a nih a. Indin tir chun resolution an pass lei. Kei kha Cachar ti ngai te. A Barak Valley chu Pathien zarin BA pass hun tak ka lo ni pal a. Naw. Chuleiin chun tlawmngaia ṭhang dinga mipuiin an ni fe na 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 chu hang fe lo thei lo ka ngai lei kha. Ka sinhai le ka inchuk tumna, ka future thil ka hrilhai kha chan huomin Pathien kuoma ṭawngṭaiin, Pathien remtina ngei, nu le pa remtina ni bawkin. Sikul chu, sikul la um lo, building khawm la um lo, lekhabu um lo, register khawm la um lo, inchawk khawmin indin a lo nih a. Chu lai chun ad hoc committee a ni sienla kha zuk hril tan la. VL Ralsun, Pastor VL Ralsun kha ad hoc committee chairman a na. Chu zo secretary kha Tangkhalli ti ta. Chun treasurer Sumdothang a la dam a. Ani ruok chu ama sa, ama se ta maw. Thingzar dam sawt ta. Chu a ṭan tir laia. A ṭan hma ti ngai che, a ṭan tir ṭan ta. An rawt laia. Maw, ei hawk a ni laia. Ṭhuoitu office bearer a ni chu. Chu chun ei hung ṭan a. A kha kei khom committee-in thaw ṭan ni, tarik ni 18, thla 1, 1965-in. Lima din lo hung ṭan phawt sien la, an ti a. Chu, ei la thaw ngai naw a nia, headmaster sin kha chu. School sin hi, sin lai po po ka nuom naw tan tak a na. Ka sin thaw naw tak. Ana chu, ka sin nawna taka khan ṭhang dingin ka um ta tak a. A la ṭhang ngai khom ni lo, clerk sin. A le khang lai huna khan pu, zuk ban tan inla che. Hlaw dam an offer che am, kha nakin khan i hung hril zo a, iengzat hlaw dingin am, an naw le kha committee hai khan. Ai kha. Hlaw chu, headmaster hlaw ding khan, Thangdor khan, kei ka thang chun 400 a ti a. Ana chu, assistant headmaster le graduate hai kha 200 an fix a. Committee. Maw. 200 headmaster hlaw ka ṭan a ni chu. Graduate hlaw, headmaster hlaw ka ṭan hlaw. Chun undergraduate kha 140. Maw, PYT hai, IAP hai. Clerk khan 60 a hlaw. Chowkidar-in 40. Chu hlaw tieng chun a. Aw le, chu lai taka chun, tarik ni 1, thla 1, 1900. Tarik ni 18 a ṭan. Aw, tarik ni 18, January. 1965. Aw, kha kha, an din kum ti inla. An din kum. Ti thei nghal a nia. Maw, a hawng ni, an ta nghal tina ni chu. Le. Kan hawngna khom, Service Cooperative Society, tuta Morning Bazar ei ti, Community Hall-in an siem a. Changan le Morning Bazar. Changan le Community Hall. Khi khi taka khin. A se ta a. Maw. Chu room kha pindan an siem a. Chu taka chun pawl sari chan. High school ni le, high school chu pawl sari an thawk a, khang lai na. Chu pawl ruk, pawl ruk ME school, Presbyterian le ICI a mi hai kha. Kan an tan. Aw, an le pu chung lai chun maw. A hmun kha mipui haiin, hmun dang danga mi hai le, thaw khawmin inchawk a ni ti kha i hril a maw. Chu inchawk hma, tuta Hmarkhawlien Community Hall hmuna khin in lo kai tina ni. Kai ṭanna ni. Aw, kai ṭanna. Khi khi Hmarkhawlien i ram reng a lo ni ta tina ni, tuta. Aw. Le Union High School an ṭan hlim laia, khang lai huna, zirtirtu hai hming mi hang hril pek ta. Zirtirtu hai hming. Kei ti lo a. Aw, a dang dang. Rosei Manumai ei ti. Aw. Thanmawi. Aw. Maw. Pam ta. Kha kha matriculate a na. Aw. Ana chu BA dang, BA um lo hai chu. Aw. Kei chau BA ka na. Aw. Sawrkar dit dan chu BA ni, high school a ding reng reng chu. Aw. Ama le chun class pakhat chau a ni lei khan mi tam a la dit nawk khan chu. Ama le Ruolsingvung. Upa Ruolsingvung. Upa Ruolsingvung. Ama khi clerk a ṭhang a. Aw. 60 hlaw. Aw. Chun a la dam bawk a, Beka, L Beka, an ta, Sawlai sin, kum khat. Chowkidar-in a ṭhang a, 40 hlaw. Aw. Chuong hai chu, a ṭan chu, kan ni tak a nih. Aw le. Staff chu. Upa Ruolsingvung i ti chu, headmaster MV School retired a ta. Chun, Beka chu, ei khom a thaw nawh. Pu Rosim, a nuhmei khom kha, a thi ta, a hung fe pei a khan. Mizoram a khan, sin hai, sin dang hai khom kha hang chel ta nghe, BA hung zo ta nghe nghe mani, ama. Aw. Ama chanchin hi. Aw. Hril le chik tak ning ka hril. Aw, tawite khom kha lang hril sa met la pu. Ama kha hril em em a. Sipai nuhmei a nia, sipai khom a na ka hril dan. Aw. Maw. A thiem bawk a. Pawl 10 a na chu BA hai nei tluk naw lem a. Sap ṭawng a thiem a. Maw. Mi lien nuhmei a nia. Aw. Chu chu ama kha pawl 10 ni tan leiin sawrkarin ṭhang thei naw na disqualify an thaw a. A cham lo khan bang a ṭul ta a. Aw. Chu Thangtlawm chun Nehru College-a IA va zawm a. BA honour a lak a. A pass a awl deu. Chu zoa hi lai khawm hin hnung le hma nei. Hi Emmanuel-a khawm khan headmistress a ṭhang a. Chun society-a khawm chairman-in, secretary-in a ṭhang a nih. Ram tina nu ṭangkai tak a nih. Chu chu Mizoram-a khan a hung in contest a, MLA kha. Term khat chu chunga, term hnina kha thaw nawk am a ni ka hriet ta. Aw le, lawm a um le, chanchin chieng lem mi hang hril pek pei a. An le pu, Union High School ti a hming bul ṭan dan le hung suok dan tawi fel dam le hril pek nawk ta la. A hming hi iem ei phuok ding ti kha ngaituona tam a. A ṭhenin sawrkara mi lien hming hai dam maw, in sam a. An hriet a maw, Nehru College ti hai maw, hming dang dang um a nih. Chu kan ngaituo, kan ngaituo a. Dit dan chi thum a hung suok a. Ana chu kha pathuma khan vote kan lak a. Union High School ti hi Thanglor a phuok a na. Ti ngai ti, Thanglorin a propose a. A propose-na san chu India hi Union a na. Chuleiin chun hi sikul hi eini tlangmihai ta ding chau a ni naw a. An dintu le a thawtu ei ni a. India Union a ni leiin a nuom nuomhai chun hung kai thei vawng a. Maw, phalam lo. Union High School tin la, a huop lien tak a ni ta. A ni awm hi kan ta, Union High School kan suk suk. Nang chun sei pei la, um dam la. Hi co-education a ni leiin maw, a symbol a mei ti ding. Chu chu co-education a ni leiin, khawvel siem ni sien la. Nuhmei le pasal a chunga inthunghai sien la. Maw. Chu chun co-education, nuhmei le pasal kaikhawpna. Sikul po po hi nuhmei le pasal kaikhawpna ni vawng naw ni. A ṭhenin Girl High School, Women's College ti hai, Girl High School ti hai khawm lo um pei a. Co-education a siem a ni. Maw. Chuleiin chun chu symbol khawm. An le pu, kha kha. Chun a motto, a motto chu hril sang ka. Aw le. A motto hi to learn and to read. To read and to learn, to learn and to serve a ni a bo. Ei ṭawnga ei lem ding a ni chun, inchuka sinthaw ni ti. Maw. Le lawm a um. Aw, an le kha bul in lo ṭan khan mimalin, donation-in nangnihai khawmin inrim takin in lo ṭan a. Hi sawrkarin provincialize ei ti, ieng tik kum khan am a hung lak ṭan a? Ieng chen sung am khan temporary ang khan in lo thaw a ti hai kha mi hril pek. Thawlawm kha ei dawl hmasa. 100 kha ei dawl kha hun naw. Lo kha ngai kha. Chawm ta mi tam ta inpek a lo ngai a. Chu chun sawrkara hmu chu 250 a mi pek ta. Recognize kha ei ṭan kuma inthawkin. 1965 January a inthawkin. January ni 18 a na chu, January ni 1 ang an ziek a. Maw. Chu chu an ṭanna a nih. Chun thawlawm chu a pawisa chau ni lo. In tina ngai ti ei dawl a. A san chu in boa school hawng ei ni leiin. Bara ei pek naw, ei ta tho a ni leiin. Kha sung khan, thla hni thla thum sung khan donation ei thaw a, maw, ro ei put a, ngai ti ei dawl a. Sin ei thaw a, khawtlangin reng thei 25 nga ei dawl a. Thaw tam a nih. Khanghai lei chau khan, maw, khawtlanghai ṭhahnemngaina lei zona lei a, maw. Hmar khawlien, tribal hai, nei liu liu ti ngai thei reng a lei Pathien zar a ni tho de khawm a. Chu chu ni, ei neina san chu, ei nei thei dan chu. Union High School hi pu an le. A bikin tribal dang dang ti zing lai khan Hmarhai, ei pi le pu nangnihai hmalakna liu liu a ni ti ei zuk hriet ta a. An le neitu chan changna tak kha ei chang zing theina dingin ieng hiem hmalakna ding umin i hriet a, tuhin ei zuk en a, a staff hi Hmar khawli, Hmar amanih hmu ding ei um ta naw a. Khang lai vela khan i ngaidan mi hang hril pek ta. A dik khawp el. Beidawng a um a, Pathien kuoma ka ṭawngṭai hlak a. Tuta ieng hmun che hi in hriet naw thei a. Sikul naupang 300 lai an um a. Hmar deu vawng an na. 99%. Chuonghai chun Hmar ṭawng khawm inchuk thei ta loin an um a, hotu bo leiin. A Hmar ṭawng chau ti tak lo a dang dang hai khawm. Hotu panga vel an um a, tuin. Panga chun hi dar 12 bak hin tum phak naw tukum. Result khawm a se pei a. First division nikum khan exam an um a, second division. Khanghai a umna san chu Hmar ṭawng le la. Ti ngai chu. Chu tieng chu ka la zuk hril hmasa ni sien la. Tuta ei ngirhmuna chowkidar pahni an um a. A um a sun hai lak chu a clerk chau. A headmaster ei ni an dintu ni bawk. Thawktu tam tak, Pu Bialzote hai le kan lo indin a. Eini mi tam tak an lo ṭhang, Ruolsingbung hai. Amiruokchu kha a mi lo suoksan hai kha an ta dinga ṭha lem, hlaw tlawm leia suok lo thei lo an nia. Sin ṭha lem an hmu a, an mi suoksan a, Bialmuonga khawm a ṭhang tawite. A ṭhang an tam. Chu chun a danghai an pension ta. Changa khawm a ṭhang. Chun khi Sawnbaria Chawlte khawm a ṭhang. Chun fam ta, Melkaia mi, Zawlsawi ti khawm a ṭhang. Maw, khanghai kha an nuom leia, sin dang an va che dan naw. A ṭul leia, harsatna leia. Suma Taite chu pension chen a ṭhang a. Ama chu. Maw, pension chen a ṭhang thei ei ni chu. Chu Suma Taite na. Nena chu ei ṭul lei bawkin, thil dang chen, a hne thang khawm pension chen a ṭhang a. Chun hi Zote pa, ti ngai te. Maw, Pu Daite pa khawm pension chen a ṭhang a. Chu pension chen a ṭhang vai khawm iemani zat an um a. Maw, an thi ta. Eini tieng, hotu tieng, zuk ti tam la. Tuhin um der lo ei na. Ei um dan ding ka ngaituo nasa takin. Eini mi chunga zuk ṭhang thei ding kan um naw. Chu an hung pension pei a. Kha a pension nunung tak tin la. Kha lak kha a hrisel naw bawk, a ṭhang lai khawma khan a buoi zing zing khan a. Maw. Amiruokchu eini khanga lo ṭhang zing an um naw chu promotion a pen a, ei hriet a. Direct a headmaster hmu lem chu vanram kai tum, piengthar loa vanram kai tum le tum. Naw. A ni ngei, aw. Promotion system kha ni meu a, maw? Promotion system in a awl a, a ni naw si le, keini hai anga a bul ṭan a. Maw, rinum tin reng tura, headmaster ei va ni ngawt naw chun, khawm chun, headmaster qualify. A le tuta, post um sia, a ruk eini mi khawm lut chuong lo, hienga um hi, a tuhai nam, ieng ang zawngin am hma hang la inla, ti hai kha pu, ei um nawk theina ding ngaidan. Chu chu, nei e. Sawrkar dan hi, BJP hung lai hin, a ṭha naw hai a pei zung zung a, a ṭha hung siem pei a. Ei zawm thei naw ding hai khawm zawm a ṭul a, ei zawm thei naw le, ei to ṭawt a. Chu chu a nia, in hriet a. Maw. Chu sikul tieng panga en inla, LP teacher ding khawma, 12 class second division 50% hmu ngai a. TET passing ngai chu. Khawm chun Hmar ṭawng LP teacher ding chau a nih. Hma khan chu pawl 10 passing ni phawt a ni chu. Maw. Qualify bawk. Mi thei mai la tawh. Chu, chuong a ni le. Tuhin, a tling a sun hai khawm kha LP teacher an lut vawng a. Eini mi iemani zat training ti ka en e. TET pass. Harsatna khawm tuhin an tuok a. Maw. Chu chu a ni le. High school-a ding chun in hriet ta sa tho ni a ta. Exam-na hran a um a. High school ding leu leu. Maw. Competitive a ni vawng a ni chu. Chu taka na qualify ding chun MA, BA khawm ni la. I va inzir kai naw ni chun, IAS exam ang tho a ni chu. Ka hmu dan. Chuleiin chun, a kai ta sa, a tling ta sa, zawm lel ding khawm, tu khawm hin, Melkaia mi pakhat a um a, nuhmei. Chu khawm chu ka zu hril a, hung hming la, ka ti a. An hril nawk dan a chu, sum le pai a ngai a. Chun an va ṭhangna hai a khan, phalna ngai nawk a. Headmaster hai khan, an lo remti nawk nawk pei chu. Transfer kha. Union High School a hung. Maw. Chun, ama bak a met kha, thaw dingin hi, qualify iemani zat an um a nih. Hi, MVA ti hi. Maw, chu ta mi ta. Kha building khawm nei lo, tuhin a bo der ang an ni khawm. Na kei cha hril Marketing Cooperative Society Manager Quarter na kan siem a khin. Signboard an tar a, khu hin class an lak mei mei. Sawrkar an ni a chu tu chen hin building sanction an la hmu naw. A ram khel naw le. Chu tieng chu hun sin la. Chu chu amalgamate thaw dinga an va fe khan an hang tum a. Ana chu a ṭhenin ei ṭawnga bo el ding a na. MB ei ti. Tu khawmin a bo zing ang chun. Tuin MB hi saw tieng NC la hmun khat a um a, Saron-a ka hriet dan. Khawm chu um ta naw ning a tih. Chu hi lai Muoltlunga um a. Naupang exam an nei ka hriet naw. Ralkanga an thlarau in sin a va thaw a. Maw, midang an rawi a. AP teacher ni le, ei teacher hai reng reng nei nin la. Disqualify vong. Hieng hin ram hmasawn thei. Mani sin rinum taka thaw ei vang a ni chu. Amiruokchu tuta i zawna tak chu hang hril ei tih. Union High School-a zirtirtu um hi thil ṭul hmasa tak a nih. Thil dang dang nekin. Kohran te nei bu dik. Maw. ICS, ACS an thaw. Maw. Sawrkara sin an hmu. Lawm a um. Ana chu hi hi nasa taka ei lo inkhatpui, ei nauhai, Hmarhai, hung ṭhang pei ding, kum tin mi 300 inchuktirtu bo a, Hmar ṭawng ei nei ei tia, inchuktirtu ding Hmar ṭawng a thiem, BA ei tam tak ve le. I dinga an naw le hotu khawm ei um a. I dinga Hmar ṭawng chu teacher an ni dawk thei naw ti thei. Ana chu a harsa ni ngei a ta. Chu Union High School-a zirtirtua hung ṭhang hmasa sa kha hun hung fe pei ta, headmaster hung. Headmaster a ni naw chun ei ta ei ti thei tak tak naw. Lu kha, lu ni lai chen naw chun. Maw. Chu chu, amiruokchu, something is better than nothing. Zirtirtu pakhat bek chu um a ngai naw. Hmar sikul ei ta, Hmar ṭawng ei nei ei ta, Hmar ṭawng zirtirtu khawm um ta lo chu inzak um naw. Inzak naw a. A ni ngei. Mi thiem ei ta. Ni la Hmar ṭawng zirtirtu ding khawm Union High School ei um naw. Sawrkar hlaw hlaw thei a ni chu ti, company khawm ni lo. Chu umzie chu pu, i tu hin maw. Zuk hril an tawk chu. Ṭhangtharhai ei invoi tawk naw. Ei invoi tawk naw. Ei invoi tawk naw. In hun ei tum naw. Aw, ei tum naw. ACS tuin ei exam, a dang dang ei exam. LP school da ei lut. Kha ngai khawm kha, hi va high school-a amiruokchu sawrkar zuk sawisel naw thei naw a. Sawrkarin interview hung tlat naw chun, nang le kei in an interview thei ka ta. Naw. Aw, chu ding chun, sawrkar khawm naw ra ngai. Aw, hnam ṭhuoitu tieng hai an. Aw, politic a ra ngai. Hnam ṭhuoitu hai. HNU mawphurna ni. Hmar Inpui mawphurna ni. HSA mawphurna ni. HSA mawphurna a ni zo chu. Hmar ṭawng mi pek a. India zirtirtu mi pek naw ti ding a nih. Hmar Inpui le HNU um lai zing a nih. Khanghai le HSA hai nawr hai sien la. Eini mi thiem hi taka ṭhang thei taphawt hai chu hung ni hai sien la post tu hin a ruok te va na, pasari pali ta ruok a ni chu. Kha hung hlo bit ding khan ṭhang la inla. Pathien kuoma ṭawngṭai bawk inla. Sawrkar nawr inla. Ei ṭawng a dang a lo thei naw tawp a khawm Hmar teacher bek um sien la. Chu a ni chu i suggest chu pu. Chu chu ba hnam ṭhuoituhaiin, student ṭhuoituhaiin nawr hai sien. An ni thei ding qualified hai chun hung inhni hai sien la, hung ṭhang hai sien, hung sunzawm hai sien. Aw, a tawi fel thei ang. Nina i lo chel ta. Ieng kohrana, a hmasan hang ṭan ei ti, kohran tieng pang ieng nina am i lo chel ta? Kohrana hin EFCI ni lai khan chu auditor-a hi Cachar district-a ka ṭhang a maw. Chun upa ka ni hi 1987 EFCI ni lai Chikhura Pastor V. Kailalin ordination an pek a nih. Chu chu EFCI ni lai a maw. EFCI ni lai khan chu, khu chu upa ka ni le enroll ang an ta chu. 1988-in Doctor Lalkhawlienin Kohran a hung indin a. Maw. Chutiang chun kan lut ta lem a. Kha taka khan secretary dingin an hung lut a. Upa Thawmlawl kha chairman an hung lut a. Oh, local secretary tina. Local ni lo a pumpui. Tunlai chun moderator an hung ti a maw. Chu laia an hung organization an phawk chu regional Wesleyan Methodist Church of India Regional Conference an ti a maw, khawmpui lien tak. Chu Regional Conference-a moderator ding chun Pastor Thawmlawl a hung lut a. Kei khawm kha, a nuom ka nuom naw khawm ka hril lo. Secretary, founder an kan maw. Tuta kan indinna chu an hung lut a. Chu kum chun Hmarkhawlien kha kan lut ta tho a. Chu kan lut a inthawk hin, ama, kan lut a inthawk khan local chairman chu ka ni a maw. Chu hma khawm chun Thawmlawl aiawh khan local chairman ka ṭhang a. Chun chu kan hung lut a inthawk chun chairman, district chairman ka ṭhang ta ngar ngar a. Chairman pahni chin ka chin. Upa. A le, lawmum kohran tieng chu hun sien, khawtlang tieng panga annawleh hnam thila pawh ni nai lo chel ta naw. Hnam thila chu. Hi party tieng duk ti tan la, ei ṭawng thu khan. VL Zote hi secretary na. Kei hi Education Board, Hmar Education Board kan indin a. Maw, Hmar Education Board a indinna san tak chu Hmar ṭawng sikula recognize a ni naw le, Lusei ṭawng a ni naw le, Bengali ṭawng hmang dingin ei ṭawng ei hmang zing a, hotu po po, naupang po po, ka chara mi chu Hmar hung ei ni ve. Ei hmang kha sawrkarin a hung khap ta, hmang thei ta naw tiin an hung ti a maw. Kha kum chen kha zuk hriet ta naw, 69, 67 maw. Kha kha kan beidawng a, ei beidawng a. Zuk tawp ngaina um lo. Lusei ṭawng kha ei hmang nuom bawk naw. Ei hmang thei bawk naw, ei hriet bawk naw. A naupang Lusei um bawk lo. Zirtirtu Lusei ni bawk lo chu a zuk hmang ngaina um naw. A na chu huoisen takin an inthuruol a. Ralsum, an church president ni lai ni ka hriet. Thuamhai na dam a, Lalhmingthanghai na dam a. Anni kha LP teacher an ni le an buoi a maw. Chu taka chun Hmar Education Board indin thei kan ti a. Hmar Education Board le HNU in sawrkara memorandum a pek a. Ngena hi founder secretary na Hmar Education Board a. Chu chu keini high school-a ṭhang lai zing kan ni chu. Maw? Mi thiem um sun kan ni chu. Ngena le. Kha khan sawrkarin hung phal pek tum chu. Chun politics tienga mi LK Neitham hai ka chapa. Tuta hi va ei tui fak zing khawm hi Neitham an suok a na. President ni la. Maw. Rural water supply an ni la. Meksak chena dinga an ni kha. Meksak chena kai thei ta naw. Pump suok a ngai. A ram pe nuom an um naw. A na chu, sawlai Bunga peng ka ti ta chu. A fel thei naw le khan pump suok khawm a rem naw le khan. Tukin chu a hran an hmu ta. Maw. Hi laia mi hi vaihaiin khu tieng an lak thlak a. Eini khi tienga ei fak dinga ei hi tawk a. Pu David Neitham, Pu David Neitham, aw, SP. Pu LK Neitham a tupa ding a nih. Aw, ding a nih. Aw, ama zarin kan lo fak ve. Aw, ama kha HNU hotu a nih. A le, chu tieng chu hun sien pu, a tawp tieng hang hei ta, chawimawina tin la i lo dawng ta hai iemani hang inchik tlak deu i nei chun mi hang hril pek la aw. Chawimawina chu Shillong-a a hmingin logic subject kha. Iengkhat IA ka thaw khan, honour ka lak khan, ka hmu rawn khawm ni lo tu laia ding chun. Chairman College-a khan logic lak kha an tam rak naw. Maw. Logic khan a em chu, logic i lak ta si chu, philosophy ti khawm em a. Maw. A ka ni le kan thla ka lak kha 70 ka hmu a. Chu bu tina sang tak kha lawmman an pek a ni chu. Lawmman ka dong ve ka ti lekhabu. Chu chu naw chu. A hi, a hril changin, Union High School Golden Jubilee 50-na kha kan hmu a. Maw, 2015 an kha. A khan Thangsuo puon an mi pek a. Danglam de. Maw. Chun Hmar Education Board Chairman ka lo nina, ni khan Teacher Association hai chawimawina ruoi an kil a, an buotsai a, LP school-a chun. Kan nupa kan la pei a, Thangsuo puon an min sirtir a. Chu chu Pathien min umtir a. Hi Union High School-a kha. Union High School-a lem chu hieng Teacher Day hai hin chawimawina chu vai chu min zan thei ma maw, min thei ma lo. Pu, hun ṭha tak i mi pek a, kan hung pawl nuomna che i mi lo pawm pek a. I inpawl theiin ei um a, thu tam tak kan zawna hai fie takin i mi dawn a, kan hriet lo hai mi hril hriet a, inchuk ding tam tak kan hmu a, hi hun ṭha tak i mi lo pek leiin kan lawm em em a, a tawpna taka dingin Pathien hmingin lawmthu kan hril a nih. Kei khawm ka lawm khawp el, chibai ti le. Awle.